Apotsi alangliphan kejong halaso si go back pu nangkok, therak tha pu nangkok, ning cherem lo tha pu nangkok. Athe alangliphan itum chonghong nai na chonghong lo to, election pajut sina kroilo. Election jutdet pen to non nikre pon aphi ta kroilo. Hala pen andet pen high power committee seng-etlo, non chiklo jon apor aphi ta hala ta kroi-etlo. Election notice pi-etlo, nikre pon la tharli ko kroi ta kroi-etlo. Tangte pini arni kosi klemkledet. Hala an ta jongsi itum pupelang pulote komat aphansi pulang. Lake itum hem mek jangpur chot ke lason pulo tangte. Lake nelitum nangkepu komat inut banghini aphan ta pu jongbong, komat inut banghini aphan koibok hala ke chot kali. Lake Karbi atum kemang pini arong rup along tin namoi anuttin, even BJP along kedo atum ta lake kari isai si kente. BJP along kedo atum ta dak kacherap kepik ladak. Aso kachesong BJP along kedo atum penang dak lang kundo kente. Lasi lake amut pike Karbi atum kari. Karbi atum kari, Karbi atum kachesong apot, ladak ke party song ko party pu alam ta ave, lake song pu alam ta ave, lake amut pi abang ke ilitum angbong si jasemet pet lake Karbi pu lasi prek jam lake BJP atum abang atum ta dolo, komane a Congress pu alam ta avelo, komane APHLC pu alam ta avelo, ladak ke Karbi pu pathe pensi anuttin ta ladak ke vang. Lasi laso along abang ke non jasemet pet alangli kipu abang ke go back puke pu nangkoklo, Amarsing Tisso aphan pu nangkoklo, alangli si inut kachari abang Karbi Anglong along ahemphu, Karbi Anglong along ahem aripo apot abang si alangliphan labangso along pu nangkoklo, go back pu nangkoklo lapen kevangji lang an abang ta klemkle tik abang ke alangliphan ke pu nangkokpo, taram nangkokpo lapen anpar ta jongsi kenangsot puke anghoi pen itum pasu nangkokpo alangliphan. Hala ke rat ajakong lapen keklem. Athe ilitum alongri nangrai nangji, lapen ilitum aphan nangrai nangji, lapen Karbi kesung aphan nangjapon nangji, lapen nangpajok nangji aphan si alangliphan pahai lote. To, hala ke rat chari isi aron apot mane vote kejok atum kejok ke atum dopo. Tapi komat si kehai ma, hala kehai abang pusi pathe nangpo ke. Hala kehai abang pusi jali nangpo ke. Non nelitum aphan pulo komat inut banghini si o lason lapen puji kali, hala le pu kali ke. Alangli ta Karbi pulo tangte bang nangjang ilitum aphan. Nang-arjap noi laso kachesong along. Laso kachesong along pini PGR, VGR kachesong chunche tik ma chesong thip nangpo. Pini Ronglihang along na infinite strike kedoji pada kachesik hadak nangkakhangkhe kali. Vangnoi hadak chesong rapen nang lason pulo tangte. Sitame alangli ke hala kachesong atum aphan kelangrem, kachesong atum aphan keber, kachesong atum aphan kaprek kether ke hapen jongjong si kether, personal si kether sai si kadokave aphan. Angkung, angkangpi kali. Komane jongjong aphan jongklok jongklok, komane aphan kesan kibung, hala masi angdeng si theklong lasi, go back puke pu nangkoklo, lake penap penap dike CM Tuliram Ronghang pen ang kaprek, penap jongsi komane Ingti Sangho, penap jongsi komane Rongpharsi jongsi komane penap, komane Terang jongsi pini CM jongsi Karbi Anglong Autonomous Council jongsi do pulo tangte, alangliphan si pu nangkokpo, Muna Chauhan pen puno lo ke ilitum. Kipuji ke dak komane kachari aphan ham hala aphan si pupo ke dak pe. Lasi amut pi alam abang ke lapu. District along ta eviction keklem tang district along an itum birta ini kali endo. Non lang nang pulo tangte han 1946 aningkan, 1940 aningkan ura gazette notification non ri aret ke longle ta hai mane. Lapen kelongvekji ta pu ta pu ne lo. Ate halo ke state headquarter ta konat tong ne, halaso ke flag jumps dolo, halaso ke alo kirim kibi ke hala ke han 1940 aningkan pini arni ke hala kelongle juga kato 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 lo. Lapen halaso ahut pen anparta non kaprek kaprek district along ta hak aphrang 1950s aphrang along pen anta along pen ta eviction keklem dopiklo tangte alangtum ta gazette notification chokli purali. Non kaprek kaprek district along ta eviction klem setame alangtum oldest government record si kelang. Ante non ta pini arni an ta council atum oldest chita bohi along hadak ke government land sedak dolang ke. Pini 1975 aningkan, 1975 aningkan Kheroni police station ka-establish ta hala ta isi government official record lo. Hala ta PGR arong amen an ketok ten hala dak ta. Hala ta isi record lo. Lapen anparta grazing regulation na 1954 na council na PLO. Lapen anparta autonomous council pen kechengsi legislative assembly, hala maso ajakong ke ilitum alongsi do, executive ajakong ilitum alongsi do. Hala pen anparta autonomous council pulote longle ajakong, kechengsi ajakong pen longle ajakong pen ilitum ajakong. Tangte along kaprek district along si klem un pulote ilitum along along abang ke anso si ajakong dothulang. Hala dak ke keklem un-e alam ave, lapen dak keremji alam ave. Lapen laso case along ke jongsi kacheparem pulo tangte labang ke akaprek kali lake Karbi Anglong Autonomous Council kacheparem bor-i mas lake, nangkok ke. Kachenam. Kachenam, kacheparem bor-i, kehaihe ko hala si ko. Thik lake kerem nangji a-case kali lake, lake kehai nangji a-case. Athe Supreme Court order ta do, Supreme Court order ta do, lapen pini arni an ta, hala dak ke chita bohi along la government land si pini arni ilu phanta patak pida do kente. Tojar ilu han 1980 ahut rung lo haso haso thang enton kok lo, non ke rung ta rung de lo tangte. Lasi labang ke government land pulo tangte hala ke council atum laso along lephan kopi ma kapinchongji ke lake council atum laso ajakong do. Lake court along damlele tingai nangne, the court atum along abangke non council atum kachedam nangji akenangsot, lasi haladak abang kacheparem ahok ke lake kaprek kali, CM akehai Tuliram Ronghang si kacheparem, Amarsing Tisso MP akehai si kacheparem, lapen Karbi Anglong arat si lake kacheparem, lasi halake matha pame nangji. Atumi het jong itum dak, Karbi atum dak soluk sodak dak mikri abi aphi aphi pen komatlo Diphu ahichi along abangke KBS atum kaprek kaprek ke hadak PGR VGR along kedo akhei ke KBS atum nangkangnek choi nangkehing abang itum chetherak mesen. Bang ning arong chichibi chetherak mesen. Hala angdeng anta lasi Karbi Anglong Autonomous Council ta pini pulo ke, neta Karbi tiho pu dak pini pherangke ke ma, amei kepha Karbi pulo tangte, Karbi a-ot ateng pen, Karbi aning angthin ateng pen, alangli chematha pen, laso abangke matha thik nangpo pen klem thik nangpo. Hala je, lasi. Chalo, CM. Political ali aphan pu alam hedi lasi neli dak la wai ki neli ke thang kachera bang ke. Ali aphan kali ma kalang ma pu ke lake angdeng kaprek mati, hala ka chapter kaprek. Lapuson lam kate war apong apong lo, alangli. Non anghoi along kangni ga methang. Keklem nangji ga methang. Rat alam karju nangji ga methang. Seta hala klem un-epo, komatne aphan koklo, komatne aphan raklo. Pini dak song party dhorom chipu nangne, chingrum nang pini PGR, VGR election along. Chingrum nang, putangte hala dak ke neli dun, putangte hala bang along di song le aphan kamatha abang. Kachingrum along putangte lake neli, do kabeta pini the si, mai si, ok di si, putangte bang nangji pusi pini dak dulu kan. Lasi non alangli bang nangdong rong, putangte alangli si pini ke party si rong rong. Neli alang kan beda tete. Alangli si lake chili rong party. Pini khei chili le kan party chili rong alangli. Lasi pini laso abangke latum khei si nangpon laso abang chethak thipin laso PGR issue alam abangke alangli methang ta pulo dak ingkoi arni. Ingkoi Thangthang ingkoi arni dak Arboretum along kadokave song do-an, intellectual kedo-an dak chetongpet arni si dak chekroilo ke laso alamthe aphuthak, PGR alamthe aphuthak ke ilitum Ratchari asong alam pen abangke itum patipet det nangji pu dak chekroi sar si neli lo. Pi apot lo dia alangtum pini laso alam pen pulo. Lasi neli amutpi, amutpi puji pu abangke hala neli eviction la-an arni, la-an arni nelitum klem unpo pu abang chak thekthedet amatsi ha ahin kaprek si rat aphan pamatha damji aphansi isi diversion. Aha ahin kaprek keponji aphansi non bor-ibom. Seta ilitum abang hala pu abangke suidun nanglo. Ilitum pima kachethan la eviction klem nangji ke klem nangji. Nangli son suri ningje non eviction klem non. Nangli phe suri ningje non seta eviction nangklem nangpo la ot thip nangji neli pu abang. La klem non. Lasi non aphi son son abangke go back kehang nangkok abangke mungkin alang ta pulo lapen non iphi neli ke patunji abang lo. Dak don suri hini do. Guwahati High Court order along ingdeng throk te throksi along lang, putangte dak theklongpo. Only in respect of 22 petitioners pu dak ketok do. Latum aphan abangke non amat eviction keklem along abangke palong ponche nang la, palit ponlongle lang. Till the returnable date. Mane, Paipai achiklo pho arni di. Paipai achiklo pho arni an abangke eviction klem pon bitha ponsi puchot mo phi kanta di data. Paipai pho ke damelo. Non abangke ninghang pulotangte Guwahati High Court order akimi nang klem ticket council asor abang dak ke harli un. Lapen hala katharli le ason. Tharli vekpo pulotangte kopi pusi dak beha bepar abang pachoklem longbomlang. Tharli vekpo pulotangte kopi pusi dak sai pati kibomlang. O hem akimi pi pusi ronbomlang, jongsi tharli vekpo pulotangte. Lahelo abinong lasi rat aphan kacheparjam chot ne. Lasi non ke amutpi rat aphan choningrilo. Chingvaibomlo, chinghibomlo, klempo, klemdappo, ban, nelitum chisikbomlo pu laso abangke inghon nanglo. Laso abangke ning chepangsam nanglo. Non ke klemdaplo pu theklongle tik abangke nelitum ke lake ining chepangsamlo. Lapen anpar abang ta, ethe, labang eviction notice kedamtang abangke 15 days apor pilo, ni 15 apor pilo, ni 15 apor angbong pen eviction abangke klem nangji pusi alanglitum abang dak Karbi Anglong Autonomous Council pen order pisi, Dongka Revenue Circle pensi alanglitum ahin pen pilo. Lasi halaso along abang, pini pherangke amei along alangli ethe kaningje thudo, CM ke hai isi kaningje thudo. Alangli kaningje abangke lasi halabangso a-eviction notice kipi ke ko-an ahok chobai ma ke daksi theklong dak lo. Alangli nang pulo, eviction notice kipilo pulotangte hala eviction notice kipilo pule law enforcement aphansi kechengsi lam pali aphan nang pu alanglitum. Alangli pini kopilo tang dak ke, Eviction aklempo, itum dak team si ilitum ke law enforcement kachingvai aphan ghoti dampo pu bai pini ningje lo. Pulotangte pini arni anta law enforcement aphan pini arni ta chingki kelang alam ta palele lang pini arni anta. Cheparjan cholo pule lake eviction ke rat aphan kapalu kapalong pusi halaso abangsi klem chot lasi pulo ke kacheparjan. Isi alam kan cholo ke lasi. Flex odong taram ham isi alam kan. Nikre ko aphan eviction notice kipi lam kan, halaso nang sinang mat chot lasi pini ke thekdaklo. Lasi eviction notice kipilo pule hala eviction notice ka-issue kipi arni halaso arni masi dak nini dak tokrap dak nini puba. Isi ke notice lo, isi abangke law enforcement abangke hang nangji pu abang. Tame pini ke, nikre pochok lo, tame pini arni anta law enforcement kachingki damji aphan pini jongsi alam nanglele lang lake, neli le kaningje kali, alangli methang si pherangke amei along pini si kaningjelo. Tangte hala ke rat aphan kapalu kachobai kali lang tangte. Lake methang si nangchethanlo ke tangte. Halaso apotsi itum abangke jong nangkok, pu nangkoklo lasi Karbi Anglong arat kadokave aphanta ethe alam abangke non isi alam pini dak kedo-an puke itum party ta chipupe, song ta chipupe, dhorom ta chipupe, hamphang ta chipupe, anuttin ta komatlo nangli Karbi ma Karbi. Halaso Karbi pu kachejong masi itum ke pini karjap pulotangte, pini Karbi Anglong along atok ano kedo, ana Karbi atum ta, nanglitum Facebook tong me, social media tong me, nanglitum nahok tame, labangso kachesong aphuthak abangke lamthe chepaklang ta. Hala nanglitum lamthe kachepaklang helo nelitum ajakong manpo. Hala nanglitum kopine statement kipi, nanglitum kopine video kacheselam pen kopine lamthe kachepaklang, hala nanglitum akemang, nanglitum alamthe chepaklang, hala helo nelitum ajakong manpo lasi, hala abangke kadokave Karbi Anglong atok ano, atok ano kedo-an atum aphan isi kachiningri abangke halalo, lapen ilitum kachesongji aphan abangke non kachesik me kedo dolo tema. Isi non itum permission abang hangbom aron ateng pensi chesong ponbom tam ponbom nangpo. Lasi halaso abang aron jongsi kechok tanglo pulotangte rat nangbar melo pulote hala abangke itum nangbar-e aphan isi pathan pachini abang itum pachini ko dak pherangke chatai pen tame lapen itum dungjung ahin pen tame hala abangke tangdakbom hala abangke itum ahin pen pachinibom lalo. Eviction aphan police force nang-oji pusi kipu. Sitame atumi abang theklonglo kachesong armu atum aphan mate police force atum ong munak labangso aphuthak nanglitum pilo puji. Lalo labangke rat theklonglo. Kachesong atum nangthulo pulotangte police force abang ikone. Kachesong armu pente police force nang-ong muji pu anta chesikji. Seta hala katharli ahut abangke labang ta police force ave lapen dorde pusi iphan thanji. Lasi la number isi do rat aphan padu. Lapen number hini abang do. So aphuthak abangke jo non rat atum democratic aron pen langdamlo pulotangte lake rat atum ke lake pressure kipi lo. Democratically pressure kipi. Kachesong lo. Lasi hala council pen lamchak ateng jongsi paplengpli pulotangte te chechok chetheng bre tong mi ma. Alanglitum si chechok chetheng ni pu ningje ver abang lo tete. Te chechok chethengthe pulotangte kachesong an lo. Te kachesong angdeng jongsi ave pulotangte lake duklim nang pulo tete. Lasi kachesong avedet nangji pu abangke lake non langdam do pulotangte nelitum lamchak chepaplengpledet seta rat ke dukli boi pu lake indirectly pen isi ithi kaningje alam keman det. Lasi nelitum abangke lake kroikre lo. Lasi pini dak 163 angdeng dak pini aron pen pedokok pusitame nelitum angdeng kaprek kachesongthui aphan abang aron pen kachesongthui aphan chesik nangkokpo. Lapen council atum klemkle tik ke kachesong ke lake ingtonte lo lake alangli jonghe le ningje thomkep seta nelitum ke thekdet lo nelitum nangpo pen abangke PGR, VGR eviction komantu lo klempo. Nai thekdet lo. Nangli the pharo ningje non, the suri ningje non, nelitum ke thekdet lo ningje. Atumi kachesong along sopinso police atum so-arlo atum aphan areng hu kepaso aphuthak nangli pilo ne puji. So aphuthak abangke nelitum so-arlo Karbi Anglong so-arlo ahoi pen nelitum labangso aphuthak la law and order atum aphan abangke nelitum condemn. Athema so-arlo aphan areng kepaso, areng ahu kepaso, avi aphi kepaklonang lake sopinso law and order atum lake la alangtum arideng along do seta alangtum ot un-e. Aron ave. Tangte kopi apotsi patumi abangke so-arlo atum aphan, sopinso atum, law and order atum kopi apotsi areng paso. Pi apotsi avi aphi paklodet. Pi apotsi non hospital ke admit nangkok. Labangso abangke neli ningje ingtung. Ilitum chipudamlo pulo tangte ilitum Karbi Anglong keja kethe keding atum pen akeja pon kechokchepo. Athema law and order lake alangli pulo, alangli CEM amethang masi alangli pulo, law and order lake nelitum arideng ave. Arideng ave pulo tangte kopi apotsi ako alanglitum aphan ako non abang ke ako nelitum aphan kehingno nangkok. Nelitum ladak kachesong ke nelitum song ave. Majok asong ta ave, ladak Karbi Anglong arat si nelitum kachesong. Karbi Anglong atok anu pensi kevang pensi nelitum kachesong pen. Lapen ako nelitum jongsi kachesong kedam, nelitum violence pen jongsi nelitum kedam puson ke nelitum aphan nangkeng tame, nangchok tame. Seta patumi ke nelitum Soroda kepathu ahong klam along pen kevang nelitum ingsamjin pensi vanglo. Nelitum hala, nelitum aphan nangkepi atovar abang nelitum vangvedet seta nelitum belek atovar le dam seta nelitum ingsamjin pensi damlo. Memorandum ma nelitum mate pinpur lo nelitum kahodai damji pu ajoine si nelitum ako-an damlo lapen dak pen nelitum nangchingruipo pusi nelitum mathalo. Seta latum along along nelitum aphan nangkekhang nangketengkheng ajoine si nelitum ta pali medal adim long an. Seta non nelitum jasemet ningduk abang ke so-arlo aphan areng pasodet pusi nelitum abang ningdukpiklo lapen nelitum DC Karbi so-arlo atum pen inut DC kenangman tanglo pu nelitum ko-anlo nening chethelo. Lapen ning aronglo. Seta alangli non nelitum ketheklong abang ke alangli law and order aphan chari pon thekthedetlo, a-ot pen aron pen alangli tingkhat pon thekthedetlo. Nelitum so-arlo ahin pen ke ningje pon. Sani isi alam arjing tung lang, la BJP asorkar atum abang ke so-arlo aso aphan keraikom pi pathipik mati di. Lason thakthak si Karbi Anglong ta BJP lo, plus la DC ta Karbi pinaplo. Laso aputhak nangli ko-ansi la kejok van dolo Karbi Anglong along abang ke? Neli jongjong pen kipudamji kakipu kangtung ke lahelo. Alanglitum BJP atum ke Beti Bachao, Beti Padhao pu a-slogan kaiketa adi angkur si alongsi do. Tangte India adang, Bharat adang anta so-arlo atum akejok van ave. Non chelang dapet lo te Karbi Anglong arlo bihek district anchot, anseta nelitum Karbi animsopimar atum, asarpimar atum akejok van ave. Laso ajoine si nelitum patum het ta neli rengso nangkok. Nelitum methang a-an van si nelitum kachehang. Bang an van le nelitum kiki dam kali. Nelitum an van kechichuji aphan si nelitum kachehang chot. Laso along si nelitum ta rengso nangkok. Sani isi alam arju tung lang, la non tin Karbi Anglong atum so-arlo atum keraikomji pu ko-ansi ning chethe dolo nangli? Chimunisi chujeng bajir ta ning chethe ave. Atumi kachesong along so-arlo police avedet mani la, laso pinso police atum le so-arlo atum aphan areng apapholonglo. So-arlo police atum dopik, seta latum arideng thangnat ason ta ave. Latum ari angse si do, so-arlo police atum dopik, seta latum arideng kaibong ta ave, konane hile ta ave, ari angse si latum do. Seta latum abang ke so-arlo aphan ta paphophe, sopinso atum aphan ta paphophe, sopinso police atum abang si so-arlo atum aphan ta ke-attack ta ave. Komane aphan ke hile anmor pen si toklo, hospital admit lo, komane aphan abang ke akeng keng vanglo, thana ta pondetlo, labang ke tuve ajo ajo si chevandetlo. Itur kesak ta dolo, apu kesak, aning kesak, la-an ta dolo, sopinso, hala black python pulo ne kopilo ne atum abang lo. Choklo.